maprogramu oti tikambe ndi okhulupirira mapeza kuti asintha nthawiyo akuti kuli zina zochitika singati kubwera. Akatero samakupatsa nsoni mpata sungakakamize chifukwa yoyenera kuti awawa ndi ma gatekeepers ameneno ali otsegula ndi kutseka. Ndiye ngati atseka iwo mangoti nditani basi no umangokhala chete. Ine ndimati ndipemphe kunena kuti anthu ambiri akufa chifukwa yonena kuti sakudziwa. Ambuye atithandize kuti ife tikhale ma gatekeepers abwino otsegulira upangiri wina uliwonse umene ungabwere kunena kuti anthu athu adziwe ndipo azidziwa zoyankha, azidziwa kopita komanso azidziwa kokafunsa. Tithokoze chifukwa chonena ndomwamvetsera ndiponso tithokoze kwa amene amatenga nawo mbali kumatilandira m'malo mmene timayika mapulogalamu athu. Ambuye akudalitseni chifukwa chakumvetsera. Mwakoma nonse. Ndine wanu Costas Kadanga. Mpingo tikamva maripoti awiri amenewo tikuti bwanji? Ndimafuna ndiyambitse kuti ripoti limeneli lilandirike tisanayambe kulikambirana. Okay. Ndimafuna ndiyambitse kunena kuti ripoti lilandire meneno lamvekera. Palifunso ndemanga ziko mukwambiri. Ndaona manja angapo ndiye chimene tipange tikanakonda adi aliyesakana lankhula koma noti ndi maripoti ena otsala about 6 ngati si 7. Ndiye ripoti lilonse talipanga allocate nthawi. Ndiye ndimafuna ndipemphe kuti bwanji pa ripoti lilonse azilankhula anthu 8. Ndiye kuti apa awiri apa awiri apa awiri apa awiri zikhoza kuthandiza tatero at least anthu 8 ripoti lilonse ndikanambala kabwino ndithu. So titenga apa awiri apa awiri apa awiri apa awiri kenako kuti tikhaliso nthawi yokumva maripoti ena. Manja awiri apa titenga chimwene mwayimika apa ndi acha mwayimika ayero kumbuyoko. Manja awiri apa mutha kuyimirira. Titenga awiri apa tiyambe ndinu apa mwachita cha orange ndi kumbuyo konso a brown mukuchokano. Okay, tatenga atatu apa chabwino. Ndiye chimene tipange mukafuna kufunsa funso kapena kupereka ndemanga mungochita chindunji pa ndemanga yanu kapena pa funso lanu malingana ndi zimene mwamva kapena zimene mwaona. Mwina musavutikenso ndi kufotokozera patali kapena mwina ndi mwina mungochita mwa chindunji. So titenga mafunso atatu apanga respondi, tidzatenga awiri apa apanga respondi kena kuti bwera mbali yawo mutausitsa ndi kuonani ndithu. Agaira ni microphone. Okay, yambani. Ine dzina langa ndine Joseph Soft. Chabwino. Ndimafuna ndifunseko ananena zoti pa mapoints amene anakukhonza iwo ndi okhutira
iziti kuyambira pa 12 points iwo iziti ndokwaniritsidwa kuti anawo m'masukulu awo akuchita bwino? Zikomo kwambiri. Funso loyamba limene funso lachiwiri titenga mafunso awiri kapena atatu. Lankhulani mama. Okay, ine ndi Luce Majika kuchokera ku area 23 Golgotha Church. Choyamba ndifuna ndiyamikire pa ntchito yayikulu imene mukuyigwira ngati education. Chachiwiri, funso langa likubwera ku nkhani ya inclusive imene mwanena kuti mumathandiza ana amene ali ndi maulumali osiyanasiyana mumapanga include m'maklasimu. Funso nali pa nkhani ya inclusive timayikaso ana alibe kuthekera kolipira fees ngati ana amene akuchokera ku mabanja osaukitsitsa. Monga CMC inuyo pa ana ngati amenewa amene ali osaukitsitsa koma akufunitsitsa atakhala nawo mu sukulu zathu za Seventh Day Adventist mungawathandize bwanji kapena mumathandiza bwanji? Chachiwiri, funso lachiwiri ndionena kuti ma conference anzathu ali ndi ma technical school. Pa nkhani yanu mene mwafotokozera sindinamve fundo inenso yokuzana ndi ma technical school kuma school athu akunoko ku Central Malay Conference. Pa nkhani imeneyi monga CMC maplani anu ndi otani othandiza achinyamata kapena azimayi kaya azibambo pa maluso osiyanasiyana? Zikomo kwambiri. Titenge mafunso atatu amenewo ndinu okhutira ndi mapoints amene akukhonza kodi nkhani ya inclusion ana amene akuchokera ku mabanja osowa mmaganizira bwanji ngati conference malingaliro athu ndi otani pa nkhani ya ma technical colleges? Tithokoze chifukwa cha mafunso abwino kwambiri. Mulipotimo ndanena kuti tikadakonda kuti ana apitirire kukhonza bwino chifukwa choti tinali pansi achipatala ali ndi mawu amene amanena kuti kuchiza kumakhala kodula kowawa kuposa kupewa. Mene masukulu athu anafikira mundimvomereza kuti zinali zomvetsa chisoni osachitaso kupyatira koma kumavomera reality ya background. Sitimagwira ntchito ndi magwira ntchito ngati ifeyo a mission. Unfortunately kapena zomvetsa chisoni zinali zoti mayeso tikulemba aboma komano kuti tikonze zonsezo tilumikizane zonsezo zatitengeranso nthawi kuti aboma aja atikhulupirire mpaka nano azitiyendera mmene ndafotokozera muja. So zititengerabe nthawi kunena kuti tikonze mochokamo kuti tifike pa mndandanda umene ufunikira. Tikadakonza sife okhutira. Mwafunsa funso labwino kwambiri lonena kuti kodi sitikufuna kukhala ndi ma technical schools. Chiyang'aniro chathu ndi chonena kuti tikufuna kukhala nawo. Mapulani ali mukalikiliki makamaka ne atithandiza kwambiri kumanga nyumba zijambali yayikulu. Chiyang'aniro chawo nchonena ku technical school. Sumangolola zinazi zonse zisanafike kumapeto. Chiyang'aniro ndicho lino mapulani walipo. Ndimafunanso ndinene kuti tikakamba za inclusive education
timayang'ana kwambiri za chibadwa cha mwana. Kodi ali ndi vuto la kumva, kuyankhula, mayendedwe, mapenyedwe, machitidwe yake azinthu ngotani? Zimenezo ndi zimene zili mu package ya inclusive. Ndeti kakambano mbali yaonena kuti no akuchoka ku banja limene lilopeza movutika, iyo ni nkhani ina. Poti mwatiuza kufuna kwabwino ikhalako, komano nkhani ndionena kuti mutitumizire ana ambiri tikhale ndi ndalama zochuluka, nde kuti ana ajano azipangidwa feed ndi amene aja mwatitumizira ambiri, vuto la zachuma lichepa. Yankha konse muna I think ndinayankha zikwambiri. Mafunso atatu oyamba ayankhidwa, right? Ndipepeso kuti mupite straight pafunso kuti mwina tikhozotenga koso anthu angapo. Tiyambireni. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndi Joseph Mkhumbwe, ndachokera ku Nampala district. Nayi ndi mafunso 4 komano awiriwo andithandize nafunsa kale. Funso loyamba ndilokhuzabe ndi ku inclusive education kuti as CMC muli ndi aphunzitsi amene anachitoka dolo wa special needs, muli nawo kapena mangodalira boma monga munanena kuti aboma amathandiza. Chachiwiri, munayamikira sukulu ya Bwataleka kuti zikuonetsa ngati kuti simunakumane ndi mavuto azachuma mkumva kwanga. Komano ndiyankhula through experience, nthawi zina zimachipezeka onena kuti ma supporting staff nthawi yonena kuti ana ali pa holiday, aphunzitsi amatha osalandira ndalama. Chimachitika ndi chiyani? Is it true kunena kuti munthu alembedwa ntchito adikire onena kuti pokhapokha ana adzabwerenso ndi adzambolandira ndalama, nthawi iyi ana amakolo ana amene aziwadyetsa chani? Chimachitika ndi chani? Mafuna mutifotokozere. Chomalizira, chofuna kudziwa, ndimaona mayina a aphunzitsi sindidziwa mukhothandizira ngati CMC primary alipo aphunzitsi ngati fani mona pena alipo ngati pena permanent aoneka ngati follow kaena aoneka ngati mwafa ngothandiza kuti aphunzitsi pamuli nawo permanent alipo ngati primary kapena secondary nanga ndokwanira nanga ngati sokwanira mukuchitapo chani? Chomalizira kwenikweni, munanena kuti aphunzitsi mumapanga liwadi kuti maphunziro amene akuchitika mmene sukulu zikuyendera bwino chonchimu apitirize kuchita bwino. Kodi timapereka akakhozesa 1 point per student, chaka chapitachi timapereka 50,000 per student. Akakhozesa 2 timapereka 30, timalekeza pa 3 25. Ndikunena izi chifukwa choti ndimene mthumba mulili, sumatipereka zimene iwe sungakwanitse. Mwakamba aphunzitsi special needs, panopa tikudalira kwambiri amene ali kufupi kuna Mitete, chifukwa chonena kuti ana a special needs iwo sambiri at times amakhalapo sakhalapo, koma chifukwa kuti ndi requirement ya boma tikuyenera kukwaniritsa, ndipo munthuyo akhale ndi certificate yofunikira iweni. So simungangomutenga general teacher nkukapanga attend mwana wa special need, ndi milandu ambiri aphunzitsi ali muno andivomereza. So aphunzitsi amene ali aboma ambiri, advice yanu ija we took it kupanga opt for contractual teachers. So mcontract ubwino wake ngonena kuti munthu uno amatha kukhala nkumapita chifukwa chachani, mwina wapeza ntchito kwina, komano kwambiri kwa iko mwinano chifukwa cha performance ndi zina zotere
ndeno sitingathe kupitirira. Marizatsi athu amene mukuwaonawo ndi chifukwa choti aphunzitsiwo they were performing. Komano amene zimativuta ndizonena kuti ayaya apapa sitingathe kusungana chifukwa choti ifeso tifuna masukulu athu achite bwino. Ndikafika pamenepo zimenezozo zimachitikadi mbuyo, koma paja ndanena kuti chifukwa cha kauniuni kaya kajatachita kaja ka online registration katithandiza kuti kandama kena kalikonse kamene kakugwera kalondolozedwe ndipo kaonedwe momveka bwino. Nde mapeto ake nthawi holiday ino anthu amapatsidwa. Nde tunena kuti tufuna tipangenso roll out kusukulu kwinawo. Okay. Tatsala ndi atatu uku koma apa ndi apa sitinatenge. Ndeni mafuna ndingokupatsani mwayi mufunse funso limodzi awonso limodzi kuti anthu enanso apeze kumpata olankhula. Zikoza kutheka ilankhulani. Ine ndi Martin Kagolo kuchokera Mchewu Zone Phate District Bilira Church. Ine funso langa nali nkhani inali ya fees kuti kodi nkotheka kunena kuti no machechi mwathu kapena kutumiza abusa kuti tidzidziwe kunena kuti kodi masukulu athu fees yake ili motere chifukwa timava masukulu ena amalengeza ma wireless kunena kuti fees yathu ili chonchi koma masukulu athuwa sitidziwa. Ndafunsa izi chifukwa chakuti okay mwina tingoti cholakalaka chanu mukufunsa kuti kodi zingatheke kuti mafizi azidziwika mumachalichi asukulu zathu. Zikomo kwambiri. Abatsene anzanu okufunsa funso. Ine ndikuchokera kulikuni ndi nkhawa ya ufulu wa maphunziro Chisapo Secondary School, Likuni Girls, Chiwenga Primary School. Kodi mukudziwa zodino especially maklasi amayeso akumaphunzitsa tsiku la Sabata. Imene yapita ku Public Affairs and Religious Liberty. Tathokoza. Ine ndine Kings Kampale kuchokera ku Lilongwe North East. Funso langa ndachita kutumbidwa ndi maklasi amene amatumiza makolo awo masukulu athu a mishoni. Funso ndoti kodi ana akalemba mayeso amajongedwa chifukwa chani ndakhala ndikulandira ma cases osiyanasiyana for most 3 years. Oti mwana mayeso amanebo ali ndi ma F5 mwina madi awiri koma ife tamusangira ku Lakeview kapena kubwadalika ndeno makolo akhala kuvuta ndakhala ndikwatoma azibusa ena ndoti pano papalibe. Funso lanu ndoti kodi tikalemba ma entrance exams yes amachongedwa. Yes. Zikomo kwambiri. Ndithu. Abusa tini mafunso atatu. Amachongedwa muli ndi ufulu ozaona mapepa lawo kunena kuti kodi anachongedwa kapena ayi. Fees pakali pano mawayilesi angapo akulengeza ndithu komanso mafolamu a abusa ndi mafolamu a anthu ogwira ntchito fees izo zikuzungulira. Ndiye mukatipempha kunena kuti no ku chechi kwanu sidafike ndeli zangoyiwalika popeza no abusa amalandira zambiri. Mukakamba za Public Affairs Religious Liberty atsogoleri challenge ndiyo mwenda nena ija kunena kuti ngati anthu sakuuzidwa kolowera ndi kopita nkhani yake imakhala ili imeneyi. Chifukwa tikamayenda machechi kumauza anthu udindo wawo umayambira ndi ine ngati Mkhristu kumaona kunena kuti kodi nzangayo ufulu wake ukuti bwanji. Ndengati no ku chechiko ana tikuwalekelera osawathandiza kukayankhula ndi ma gatekeepers ajandanena aja ndeti vuto lili ku church azitsogoleri asakuchita bwino. Vuto silili ku conference komano ku chechiko
chifukwa yoti amene akusunga anawo sali ku conference koma ali ku church, ali mabanja mwathu. Tiyeni ndithu tikayika mapulogalamuwo itiyitaneni komanso tivomereni kuti tidzathandizane wina ndi mnzake. Zikomo kwambiri. Timalize ndi manja awiri apa, manja awiri uku. Ndakuonani, imirirani. Okay, chabwino, imirirani ndakuonani. Udamfuna mlankhuleswe? Tiyambe ndi mayiwa, imirirani. Loi mwina chakumbuyo ko. Apo mava amene kucha kuindo uko. Inuwe mukucha ukano. Kuindo uko kumbuyo. Yes, imirirani. Aha. So tuone menete akumbuyo akuseri. Tuone menete ngaendere ndi awayimirirawa. Koma ndimuona ngati amene wakhale omaliza kuti tipite ku ripoti lina chonde okondedwa. Ya, yambana chimwene. Tokoza, dzina langa ndine Esau Banda kuchokera ku Salima West. Ndili ndi zinthu ziwiri zitatu zofunika zedwe. Ineyo tinatsekula page ya Facebook ya Chitala Seventh Day Adventist Church. Ine ndine communicator. Ndiye chimene chimachitika choti abusa athu akaponya pa WhatsApp nkhani yokhudzana ndi skulu. Ine ndimatenga pa WhatsApp paja ndikuziponya pa Facebook. Ndiye chifukwa choti ndalibe experience yamene skulu zathu zimayendera, ndinapeza ndimanga izi pa Facebook. Kungoti chifukwa choti foni yanga yazima ndikanakondanso kuti mwina amene amayenda sa skuluwo mmodzi atalowapo kuti aone kuti kodi anthu amakamba chiyani. Choyambirira anena kuti masukulu athu amakonda kuphunzitsidwa ndi ana azibusa okhaokha. Chachiwiri akuti aphunzitsi amene amakhala amenepo they are not qualified. Ambiri amakhala not qualified, amangotoledwa ndikumakaphunzitsa. Atiso kuli uve uchisi kumeneku ndikukufunika be ngati zimatero zitakonzedwa. Ana ambiri akuti samasamalidwa makana amene ali ku primary makangati boarding. Ati samasamalidwa kwambiri mpaka koloni lake nana kuti ne mwana wanga ndakanchotsako. Chinanso amati kuchepa kwa maphunziro. Akuti maphunziro amachepa chomwe mmakalimbikitsa m'masukulu a Seventh Day umakhala uzimu kwambiri koma maphunziro amachepa. Komanso anena kuti ana ambiri amakakamizidwa kumapemphera mpingo wa Seventh Day. Ndiye ndimani ndingopempha kuti if this is true tiyeni tikonze, otherwise anthu ambiri anapanga likomende kuti masukulu athu ndolani kuti ndi abwino. Zikomo kwambiri. Ndiye chinthu chimodzi chomalizira limene lili ngati funso. Kwabwera new syllabus yakuboma imene ili mathematics. Eni syllabus imene yafika nanga nawo zikumatheka kuwaphunzitsa nanga aphunzitsa ophunzitsa amene koko. Are they qualified? Ndimangofuna ndidziwe amene popo kuti kodi nanga po dzalemba mayeso ngati sakuphunzira zimayenda bwanji. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Apatsene ali kumbuyo. Zina langa ndi John Atlas. Timvetsere akuluakulu, timvetsere. Kuzokuzana ndi religious liberty. Okay, religious liberty. Ya, religious liberty. Godi mukudziwa kuti kuli mpingo umene kupezekamo anthu a mitundu 5 kapena 60 olankhula zilankhulo zosiyana-siyana. Anthuwo mwina ripoti yawo inayamba yafikako mu ofesi mwanu chifukwa timadandaula kuzokuzana ndi zoti tiwerenga. Wina olo mwaswera bwanji kapena mwazuka bwanji saziwa koma maziwa kuwerenga. Tayesesa njira ina iliyonse kuti mwina kani division kani union ipange communicate ndi mayiko enawo muzitibweresera mabuku. Dandaulo limene loro linayamba lafikamo mu ofesi mwanu kapena linatera mu njira. Komanso ku publishing mwina sizanu koma ripoti alinayo ya mu 2023 yoti tinalemba mpaka kalata kuvomereza kuti ziteka. Mwina bwana president ali apapa ankalemboni yankololo tinavomerezeka kuti mwina sakuziwa koma zona linavomerezeka kuti za therapy kuyambira mu 2023 office iko woti kuli anthu woti saziwa chichewa koma ndi ya Kristo a Seventh Day muziko lino la Malawi mu conference ya pakati inoi. Mulinalo kapena ndi osalidwa oti tiziziwa woti tipereka chani tiyanka zotani. Chabwino. Chifukwa oti mpingo anthu 500 ndikulupirika mpingo ndikulupira kuti mpingo ndi oziwika. Zinafikako maka zinafikako dandaulo loti anthu apeze mabuku owerenga. Mwina Bible oka mipingo ina ikugwanitsa timakula mu mpingo inayo nanga watu a Seventh Day zavutira pati. Chabwino. Oti ma union ena mayiko ena amene timakhalamo mpingo omwe wa Seventh Day umagwanitsa kutitanira mabuku osale ya ulele oti tigule. Okay. Za therapy ziko mkwambiri.
Okay, so limenero abusa akunena kuti tilichite direct ku publishing chifukwa ndi nkhani ya mabuku kuti azibwera muzilankhulo zimene inuyo mukhoza kukwanitsa kuwerenga ndi kumvetsetsa ngati mbali imodzi ya ufulu wanu wachipembedzo. Chabwino, ayi takumvani. Apatseni awa, apatseni anzanuwa. Zikuoneka kuti dandaulo lanu munatumiza linafika ku conference ndipo anakuyankhani kuti chitapo kanthu mu chaka cha 2023 nde apa mumachita kalondolondo kuti kodi nkhani ija ili pati nde kalondolondo wanu wamveka ndithu amene angati yankhe molondola bwino kwambiri ndi a publishing malinga ndi mene abusa anenera nde kalondolondo amene mwaperekayo ayankhidwa ndithu khulupirirani mmene tikupita ndi program yathu mukhoza kuwapatsa anzanu microphone. Zikomo kwambiri. Ine ndi Patrick Khonga kuchokera ku Lilongwe Northwest Dzenza specifically. Choyamba pa infrastructure improvements kwambiri we appreciate kuti no imene yaoneka kwambiri apa ndi mbwadalika. Lakeview sadationetse kwambiri. Ndimaona ngati for the sake of visibility ationetsenso maskulu enawo in order kuti to appreciate kuti no infrastructure ya ku Lakeview ndiyotani. Chachiwiri ineyo personally I disqualify mattress to be in the category ya infrastructure. Mwalemba ababa kuta infrastructure improvements aitidagula mattress. Ineyo personally I disqualify that to be as an infrastructure improvement. Okay. Ndiye ndimaona kuti ino china chimene ndikuona kuti it's missing in the report is the expenditure report. Because it's being traded as a business. Fotokoza kuti license yopangira business. We expected to have expenditure report kuti no in a term amandra mazingati nanga the expenditure for the whole month imakhala yotani. China chimene mafuna kuti no ndipangepo highlight, yes we appreciate for the benchmark imene no ikuoneka kuti adatumiza mphunzitsi aziti headmaster ku Zimbabwe. Koma ndimafuna nitadziwa kuti no what impact did that had on the school. China ndimafuna nitadziwa what is the minimum qualification for our teachers ku maskulu athu kunena kuti no what's the minimum qualification imene akuyenera kukhala nalo. Pomalizira penipeni I love the idea of instituting ma committee. Koma ndimafuna nitadziwa kuti no what was the terms of reference for those committees and ndiziti zimene no ma committee akwaniritsa kupanga achieve. China mbiri zimene zimamveka kunjaku ndizokuti no we have poor management in our institution. Ineyo ndimafuna kuti no nyumba inoyo titasintha how we manage our schools zichoke m'manja mwa azibusa because they are not qualified to manage our institutions. We should get the technocrats I mean they can manage our institution. Thank you. Okay, titenge mafunso amenewo. Funso loyamba abusa kwambiri inali la curriculum ija kuti yasintha ya ku primary ndi amati kodi ku skulu zathu tayilandira nanga akuichita manager aphunzitsi ake ali qualified. Atsogoleri akhala pansiwo anayamba ndi ma observation awo kena kono afunsa mafunso angapo afunsa infrastructure improvement ya ku Lakeview kuti mwina mutiunikire kuti achitako chani ku Lakeview. Afunsa impact imene inakhalapo titatumiza headmaster wathu ku Zimbabwe. Zinazo tsopano ndi mapempho akuluakulu amene muona kuti mwachita address bwanji malingana ndi pamene tili pano tsopano muzochitika zathu. Ndiye mwina poti pabwera zochulukirapo tiyapatse abusa wachite respond. Gawo lomaliza timaliza ndi atatu amene mwayimano. Titapanga choncho bwa. Okay. Ilikugwirizana ndi ilo. Talita mbasula ntimve. Timalize ndi awa wayimirira awa kuti tiperekeso mpata kwa yes. Ndimafuna kuyamikira progress yomwe yachitika which is a clear reform based on the technocrats working on my recommendations osiyana-siyana. Ndiye nkhawa yanga inali how do we sustain the gains. Okay.
chifukwa tamva makomiti anayikidwa. Makomiti amenewo mandate yawo inali yotani. Kodi mmene yapangidwa dissolve ma terms a leadership iyi. Makomitiwo chifukwa we have seen that before. Makomiti anayikidwa, leadership itasintha, makomiti ajaso anasiyika, which made continuity to be a challenge. Two, monga mmene anafotokozera achimwenewo, ndimaona ngati kuti mbali ina to address this challenge is to institutionalize professionalism in the way we conduct our business for education. Just as we are doing for health sector, Adventist Health Services is led by medical professionals. We are privileged with this term, the leadership has education background. Mwina ndichifukwa anathaso kugwira bwino ndiye anthu enawo kuti taona progress yotere. Ndipe mpolani kuti tiyeni tipange work on addressing this issue. Issue hii yakhala pa table for some time. Ndimafunanso ndipemphe kuti tikamabwera mwina ku session inayi, ma issues amene tinakambirana last session, ma key issues and ma action points azikhala detailed mu report yathu. Kuti tikabwera, we should be able to evaluate progress and follow up on action points. One of the issues in the issue hii ya education system yathu ndithudi ndimangofuna kuonjezera pene pasiko. Zikomo timepo mpukaye fasi kachuluka kwambiri ndetu we may not be able to address whatever you say. Koma mwina tipereke mpata kwa abusa apange ku respond kwa zimene zalankhulidwa kena kuti maliza ndi amene ayimirirawo. Tithokoze chifukwa cha ma observation amene ali omanga komanso okuza ma institution athu. Ndimafuna ndinene kuti issue kusintha kwa syllabus imene mwafotokoza atsogoleri tayidziwa kale, ma arrangement apangidwa kale kunena kuti no masabata awiri akubwerawo aphunzitsi athu nawonso akhale pa mbindikiro oti awuzidwe. Amene mukulondoloza aphunzitsi pano pakhala akusinthana kuchoka kupita ku marking, ena kubwerako ena akadali komweko. Ena ndinena pano abwera chadzulo chifukwa choti akubwera ku misonkhano ino. So ma arrangement alipo onena kuti aja akuzitsata aja ma curriculum developers pamaso ano mukuti ma education elevate abwere kuti atithandize kuti tiyenda bwanji nikuti tipange meji odi curriculum ya mathematics is it national reading program ya ku primary tiyenda nayo bwanji. Zonsezo zili mu ndandanda. Agamba wena zonena kuti andimafuna ndinene kuti mukaona mu report yathu mundu kamba kwambiri kuti tagwira ntchito kwambiri ndi boma chifukwa timafuna masukulu athu agwirizane ndi meneno curriculum ya boma pambali ponena kuti ifeso timakhala ndi zathu zimene timakhulupirira. Kubwera kwa the other speaker mwadandaula kwambiri kuti timachita za uzimu kwambiri. Tikati mission school nde uzimuwo opandano uzimuwo nde kuti anano mulipati muja ndapempha kunena kuti mutabwera nkubwera pa ground kuzapanga appreciate kapena muitane masukulu athu, muitane Mbwatalika, muitane Lakeview, ibwere machechi mwanu muzaone anawo zimene amachita. Zitichitira ubwino kwambiri. Pano issue ya mapemphero ndi issue yonena kuti tayika kwambiri ku extracurricular activity. Chifukwa chonena kuti ndi zimene no zimatipangitsa kunena kuti tikapanga meji abwerese kwambiri activity ya